आज मैं बहुत खुश हूँ, tamoni hindi chwng chini team, chini Yarung musical bodol rok picnic thana naio. Iko Chikini Chameli khoroknwi. Ya, tei khoroksa vlogger. Tok se tongkho tok. Tei khoroksa vlogger. Bisingo tok, ang nokni tok. Ai, nini ri color bai sol le. Top. Belai torkha. Awon tini kokre, o kokre kokno tini sin bawa sogwi nai. Munya. Bisi ta chabai de, kidney khabai. Khirka. Picnic. Yeah. Aswk din kosto khailaimani tini se. Oh, da mane, babole. Babole. Hinkhe chwng thana naio Montang Valley o, Tripura ni most popular place. Hinkhe aswk din chwng kosto khailaimani team tini kisa relax khailaiwi chwng tongthogwi phaisinai ta. तो हमने ब्लैंकेट भी रख लिया और सामान सारे जो चाहिए हमको वो रख लिया, क्योंकि हमको वहाँ रुकना है रात को। तो aro thangwi malainai norok bai. Copyright khlaina sem sem गाना बजाएगा तो आएगा मजा। Eh, no, bele sem bele sem sem kata copyright khlaina. गाना बजा दो, गाना बजा दो। Chwng finally sokpaikha Montang jagao, parking area o. Tabuk, mane, bo jaga tent thepawi tongma naigrana. Location mankha omo kaisa, tei kaisa location naigrana, abo, obonsa, abo better hinkhe aro tongnai, oro bo view point tongo, iko, tamo khe ta khe, tamo birna pho bo. Obo khe Montang Valley ni je main naijaknai, je main view point ni swkang drop, Michitang Valley hinwi nai borok tei kaisa gairing rok swnamjak tongo. Oro thangwi bo ekdom kwtal kwtal gairing swnamjak. Khe oro current rok bo kwrwi kho, hwnkhe swnam drop se hinwi nai chwng oro tongliya. Ani de gairingo phaidi dada. Oh dada. Oi. Ani de gairingo phaidi. Ani de gairingo phaidi da chikon phaidi. Khani kokno nono sawano phaidi. O da chikon phaidi ba. Ma, phone twi se hello hello hinwi tongo. O saka o hwnkhe Wind Hill Resort hinwi tongo. Oro tent rok mano, hwnkhe chwng orono tent bara najak. Hinkhe actually chwng oro tongna hinwi tongmani, kintu oro bo teibo saka kasai ma thango, current bo kwrwi. Hinkhe generator rok saka twlang thana hinkhe twlang maya, manwi rok twlang thana bo belai kuchung, norok nai naidi tangwi twlang maya. Lengphang phainai chwng. Khukti kwkha rok phai da. Khukti kwkha. Tuma? Bohok bisingo le totrani khukti kwkha. Khukti kwkha phai. Yang kha ma khak tongkha. Iko tent sungjak chini bagwi already, but हम यहाँ पे नहीं रुक सकते क्योंकि यहाँ पे इतने सारे सामान हम लेके नहीं उठ सकते ऊपर। वाह, क्या व्यू है। इतना तकलीफ के बाद हमें इतना अच्छा व्यू मिला है। ओह, नाइस। अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो यही है, हम यहाँ नहीं रुक सकते क्योंकि सामान नीचे से कैसे लाएंगे इतना ऊपर? हम तो पूरा भी आ रहा है। यहाँ से यहाँ तक खुक्ति कखा आ गया। यहाँ नहीं, यहाँ से खुक्ति कखा आ गया। तो यहाँ रुकना असंभव। असंभव। Saka o tongna le muchungkha, hai phano tola ni manwi rok tubui phainani aswk kuchukma o belai khe tuknai, am bagwi chwng tongmaliya. Phiya oro belai khe ekdom tongthotok jaga, norok tongphai mano. Wind Hill Resort hinwi nai, obo ekdom Montang Valley ni gana o no. Hinkhe chwng oroni o tent ni manwi rok joto tola tlang thangsinai, chwng je jaga tongnai a jaga o chwng tent bara oro namani borok ni thani. Guys, now nugwi mano, ang bong saka o tma tong. Tma tong. Guys, omo now ani hilik nai ta khaga di, guys. Guys. Mo onek heleng si heleng heleng. Na, guys. Asuk ris tong, oi, tisa di nungbo. Jogya. Bed cover. Bed cover, bed cover hini phalma kha. Guys, chwng manwi twi thanglai tongo, box rok twi lai oi. Bed cover, bed cover, ke bed cover lagai da. Marka. But view बहुत अच्छा है यहाँ पे। अफसोस है कि हम यहाँ नहीं रुक सकते क्योंकि बहुत मुश्किल है सामान लाना। दिखाती हूँ मैं क्यों नहीं रह सकते आपको। Oso hatai kuchukma chwng generator rok tubui phaima glak saka o. Tamni khe horo tongnai hinkhe to light se nangno. Light nango hinkhe to generator tubui ma phainai, generator tubunai hinkhe to horo kasanani no generator bai gerogwi thangano. बहुत नीचे जाना पड़ेगा। Chwng tent ni manwi nana bagwi gari kaisa se twi phaijak sio, hinkhe ba manwi chakya haino borok bo chakya, adang madang wnglai tongkha ta chwng, hinkhe tai alka gari rok khe a main Montang Valley o torokha ta. Ani tini jibon ses. Hello, guys. Guys, ani bwkha o tong tong nao tong bai tong, guys. Nai de. Chwng bigra ba kapor chupor phalwi pano picnic ma phailai. Picnic ma phailai je jao kapor chupor phalai, guys. Hato nao ang hairo tang di, guys. Nano support khlai de. Usung nano samung. Hambai. Blab blab. Hinkhe first je location naimani orono chwng chanani nailaikha, hinkhe chini picnic ni mami songnani rok jotono start wngkha, tabuk mami songlai tongo jotono pal baksa, eko yang khe Birojit bai Da Onil mangso kwrago, hinkhe Jesto khe nahadi mangso hangnani bagwi ready khai tongo. Life o jotono busy tongo, hai phano kisa misa omo hai jora kariwi chwng sak sakno tongthok rwna nango, jora karina nango sak sakni bagwi bo, hai diba? Ko, oke chini Daniel, Mister Jadu Kolija King na kamo? Hey Daniel, hey. What are you doing? Can you tell me? Jadu Kolija grandfather. Jadu Kolija grandfather, engka Jadu Kolija grandmother engka sba. Oh my God, I'm Patap. Ai nala tuma khlailai. Ma, ai nala chilpusi titui. Chilpusi titui, chilpusi titui. Nai di, motam, da, nang motam khainai. Tam khainai sagai. Mo halangnai. This cover hagai. Inorganic na? Yes, another hori. Borok sono rwchap man tong nukha, mui songma nukya khuna. Nai bai di, guys. Romantic king, bahai khe mui song nai bai di. Romantic queen, romantic king. Ang rwchapmani logi logi norok sainai man ang bahai khe rwchap. Jephuru ang gan ko mamui songo aphuru gan rwchabo. Moso deng, moso deng hwnda? Moso, moso. Bai, sini kumi songkhe pailai liyo ten bai. Khadang sisi khlai ang tini oro tau khuk dam hai khlai khusru bitu phaijak, guys. Yang oke, wasungo, wasungo. Ang saimano, ang. Desi, joton desi. Tok bukur bai. Tok bukur bai? Laiphang, gudok. Tok bukur bai, laiphang, gudok. Wak bahan, mosdeng. Phayo, phayo. Abo kosoi bai, thanaro beng bwtwi. Yang he. Hit, super hit. Hit, hit, super hit. Yathek. Ai, so soka, so sokya kuno blasa. Sok thonai, sok thonai. Oh my God. हमने कुछ बना रही है। हम कुछ बना रहे हैं। Ai, pulo. Tamo cha phai de. Khung musu pho. Montang hatayo. Chwng oro picnic chana phaimani, hatok rok tha chamani, bahan chamani. Kebo naharwi tongmo, swkal mwtai naharwi tongmo, borok chini bohogo ok duk khak duk tangthuk. Obono chwng je chamno nasigwi chana muchung tongnai. Baka size bai. Thu. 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 Wngkha nang thu do. Wngkha pai thangkha nini abo thu. Wngkha. Chaima maikha. Da kon. Khung musuri ka. Thu thu ma ya size tongwi ka. Ya size tongwi ka. Yana sire tho tho. Thango, bhai busu ko bang. Sagre ta, sagre. Sagre do, kotok sagre. Ang sokman soto nagre. Ang sokma dok. Ta mani sep khaimani. Bai sagre. Omo ta sagre. Omo nahala, omo ta sagre. Tasty, tasty. Very tasty. Thokol, thokol sa. Thokol kuino. Ma, lebu man thok suka. Ai da mane ni na awo lebu sebi la thok nai. Chai ya baba. Mo mo ke sare. Iman. Iman. Mo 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 sare dago. Alu fry khlai tongo ani favorite. Mai twi chapainai ko gairing bisingo tent swnamwi tongo, tamoni khe gairing bisingo bo kwchangma belai hinkhe. Chwng khe gairing bisingo tent bisingo thusinai, baksa khe phatar thusinai, hinkhe next morning o malainai, bye. Good morning. Kwchangmani. O ukulok hani kuphur sing tong sio. Ayang tol actually abo lungga se lungga, mane tola kuthuk ta. Obo ko siyarini bagwi kuphur sing tong sio. Apple, apple khana hai subah subah. Tang tang subah subah. Hai, tang good morning ga. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. O chwrai miya horo mai mui chaya thwi baio. A hangjak chamang chamang ok tongwi. Ke miya ni mai ni kwbangma tak salai tongo chwng. O tam tam hang hang ni phai tenai. Test to kai mai khoi suka. Bo miya mai salai phu. A hangjak rok chamang ok bung thang hingke. Mai salai kana chwng mai mai mai. Gari bising mai salai o. Chwng tabuk kisa berai lai gana saka o thangwi ang to phaijak prai no. Haiphano koyekjon phaiya kal bagwi borokno phunukna bagwi chwng saka phaising thang tongo. Baklai thani, baklai. Oi. Oi, soi soi baklai langnai sa yang. Tripura ka most famous place. Oro but view abhi nahi dikhai dega kyunki kohra hi kohra hai. Jio, bhai ma tongkha sagade. Nung sobai first time picnic phai. Ani first time phaimani do. Omo belai kheno means unforgettable ma tongnai kha. Tamani hinkhe. Ma hujur. O miya o je bebosta wngma hai. Ani life bo wngya khu. O iri kuphuro kosom nangi kwphaya da. O kagya hai wngwi tongkha ta. O bokhorokni. Ba thank you so much bai songno. Borok ani tigli hangka tang sugra sok bai gala kham hedo bai. Hambai so much. Hambai do. Hambai. Nung first time Montango phai bai ma tong asa gari papa. Bobono bahai ma tong. Mane jaga bahai ma tong jaka. Jaga to naithogo. Hai phano beraina bagwi simi ta kosto ron borok belai. Hasa masa ma kao. Emne khe fitness ma khe kaham no. Ang khe to chajak kha. Hingkai abo ko ang khe to tang bai khe wai bwrwi rok belai kheno sok bai mani. Bo ma phaiya koi ni chwng koyekjon oro ma phaiya koi ni chwng o jaga no choose khai lai kata. Montang. Montang, moner tang. Michitang phai bo tongo se. Michitang, miya thamange Michitang, miya kwtal kwtal resort. Aro norok jara nukya kho phai nai phai di. Gari kwtal jaga. One, two, three.